Amigos, bienvenidos. En esta ocasión vamos a ir al centro a comprarle calzado a mi hija y tinta para la impresora porque ya el jueves entra a la escuela. Les voy a ir grabando fragmentos de día a día porque hay veces que no completo un video. Entonces así de que follow me. Hermoso cielo, hermoso cielo. Chicos y chicas, acompáñenos al centro a comprarle calzado a la hija. La venta de liquidación a Muebles América con Israel jamás señaló que el cese de hostilidades marca un paso hacia la liberación y el retorno. Tema en Red Nacional. No les grabé donde compramos el calzado ni la tinta porque en la tinta había mucha gente y en el calzado no, porque mi esposo se estresa mucho, es muy estresativo él. Aquí ya vamos saliendo del estacionamiento directo a nuestro hogar, así de que acompáñennos. Miren, les muestro los tenis, se ven bonitos y se ve que son cómodos. A ver qué tal salen. Amigos, que les cuento que mi hija llegó contándome de su primer día de clases, ya en la prepa, ya es el segundo semestre. Entraron el jueves, como siempre me tengo que trabar. Fíjense que hoy no entraron el lunes, entraron el jueves. Qué extraño, qué extraño. Pero bueno, resulta que llegó y me contó que nada más tuvo 2 maestros, una le dio 2 horas y el otro le va a dar, creo, 3 o 4 horas en un día. Es el maestro de matemáticas y de, creo, física o química, una de esas 2 materias. Pero que en lugar de estar contando de la química o de las matemáticas, estaba contando de su vida, les contó historias, le digo, mi hija, esa es introducción, es el primer día. Le digo, tú aplícate. Ya me estuvo contando que les dijo que la vida, si quieren ser ricos, no estudien, que porque mucha gente no estudia y se hace ricos, pero que luego que se contradijo y que dijo que muchos por el estudio se hicieron ricos. Le digo, tiene toda la razón, hija, toda la razón tiene ese maestro. Y si es cierto, así es la vida. Pues vamos a ver qué voy a hacer este día. Les voy a mostrar lo que ya hice. No les mostré, no les pude grabar cómo lo hice porque soy muy, ¿cómo decirles? Cuando algo se me mete una idea, lo hago al instante y luego ya digo, ay, ¿por qué no lo grabé? Bueno, disculpas por eso, pero este es un vlog, amigos, así de que disfrútenlo. Les voy a mostrar cómo quedó mi chimenea, ¿eh?
Amigos, paré de grabar porque pasó ese ruidoso y ahí viene la basura. Miren, hice el otro día con estos moldes de los pasteles. Pero le fallé porque le puse una tabla encima, hagan de cuenta así. Primero le puse piedras y quedaba muy desnivelado. Después dije, mejor le pongo aquí una tabla. Le puse una tabla con peso y supuestamente sí bajó, pero se abombachó de aquí, o sea, se levantó así, de aquí se levantó. Y todo esto se lo tuve que estar rebanando. Le rebané y le rebané y le rebané hasta que quedara liso. Ahora lo voy a desmoldar. Listo. Ya ven, no tiren esto. Les sirve para moldes de gelatina si se les ven muy bonitas. Ya les había enseñado en otra ocasión. Para hacer macetas, miren. ¿Ven? Este no lo quiero para maceta, lo quiero para... He estado viendo unas tipo chimeneas. Miren qué bonito quedó. Me gustó. Nada más que quedó chuequito, miren, más delgado de acá, más grueso de acá, por eso que les digo. Hay que saber bien la técnica, ¿verdad? Yo he escuchado que hay que mojar esto para que no se cuartee. Entonces lo estuve mojando en estos días antes de desmoldar. Aquí lo voy a dejar y esto pues ya a la basura. Ahora sí lo amerita. Antes no. Quedó bien lisita, como nalga de bebé. Chicos y chicas, llegó el momento de ponerla en práctica, a ver si de veras me queda. Una lata pequeña porque no quiero ocasionar un incendio. Es de los chiles chipotles, la pequeñita. Le estoy quitando aquí el papel y le puse algodón de estas. Vamos a ver, es la primera vez que lo intento, ¿eh? Voy a ponerle poquito alcohol a esta esponjita que es para despintar las uñas o desmaquillarse. Lo pongo ahí, lo reservo mientras acomodo las piedritas acá. Ahí en el centro y sus piedritas. Vamos a ver qué tal nos queda. Maestro, dice el doctor Francisco X González. Maestro, ahí eso de maestro me parece increíble. Lo que hoy venden como inteligencia artificial no es más... Que les cuento que no me alcanzaron las piedras. Tiene que quedar supuestamente hasta el tope, pero ahí, hasta ahí llegaron.
único camino que tienes es la información con la que dispones y la manera como la ordenas. Decía, si tú no fueras inteligente, sería inexorablemente. Pero como eres inteligente, la información que tienes te permite funcionar. Hasta aquí vamos. Miren, se tienen que conseguir una tapadera más grandecita que esta, porque esta no logra tapar, ahogar el aire, entonces sigue prendida. Voy por una lata, espérenme. Según el cálculo, Todas las entrevistas del mundo y me oyen muy bonito. Si lo llegan a hacer, estén bien preparadas porque miren, sigue prendido. Tiene que ser a la medida igual con cálculo y de metal, porque si no, luego nos incendiamos. esperar que la Ven, se apagó. del otro Lo logramos. Éxito. Dedito arriba. Si no habría estadística, las empresas de seguros quebraban. Miren, me va a tocar ir a comprar piedras o a recolectarlas al río porque no, me hicieron falta muchas. Tienen que estar al tope. Que no se ve ahí el frasquito. Lo tienen que cubrir. Miren, ya le saqué las piedras. Tienen que conseguirse una tapadera más grandecita que esta, ¿ven? Para que tape bien. Bueno amigos, hasta aquí llegó el video del día de hoy. Espero les haya gustado. Si fue así, no olviden regalarme su like, suscribirse, que me está costando mucho trabajo y no voy a desistir. No voy a desistir. Ay, no. Eso que hago me regaña mi hija. Dice, ay, mamá, no lo hagas. Por eso no tienes suscriptores. Bueno, suscríbanse, comenten ahí abajo. Donde dice comentarios ahí. Nada de que ahí dicen que en la cajita de descripciones. Yo nunca he encontrado la cajita de descripciones. Ahí donde dice comentarios, comenten por favor. Y como dice Bus Bunny, hasta la próxima amigos. Abrazos y besos.